kabayatan na. Iti mamat iti sa Baripay a report. Manipod apo ni Idol Gina V, Christmas Spectacular Parade. O muna ka no apo, Arabii. Napno apo tiragsak. Isod sa dati-datay ng tenti trapiko. Iti syudad Tilawag. Manipod alas 6, agigana ti alas 8 iti Rabii mga idol. Nga na ito, akat tati report ni Idol Gina. Akat tati kunadan mga idol nga nagbalin ang naragsak. Iti mo na kanong Arabii. Kung ano yung atapo, iti nakit kita, dagiti nabuybuya, dagiti tattao, iti laing Rabii. So 2 days dito dapat itong damdama. At yung report ni Idol Gina V. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Gina V, please come in. Sa Gundaway at dati itatag ito isang wanan iti provincial capital. Kasi itatang aldaw December 24 iti kumuna nga show iti the Christmas Spectacular Parade brought to us by the city government of Tawag. Napno ti ragsak ken espiritu ti Paskwa ti umuna Arabii iti tallo nga aldaw iti Christmas Spectacular Parade nga insayang kat ti City Government of Lawag. Napno ti Ilocos Norte Provincial Capital iti agkakapintas a floats na dumaduma a performers ken paborito a Christmas characters. Ito'y anay matangan dagiti toy soldiers, candy cane girls, Santa Claus, ken reindeers a nagsala bayad iti parade anang tedragsak kadagiti nagbuya. Ada 2 sessions kada Rabii, alas 6 ken alas 8 ti Rabii. Amangi parangarang kadigiti at kakapinta sa floats ken nagkakalaing a performances. Nag-enjoyment a nagbuya dagiti na dumaduma nga imay nakaimatang iti nasao nga aktibidad. Ti parada ket saan laing anang ted tiniliwa no diket nangi parang met ti espiritu ti panagkaykaysa, panagragsak ken panagayat iti entero Alawag City. Ken daytoy laeng ti umuna Arabii, adupay aragsak ken sorpresa ti maimatangan iti sumarunupay a 2 nga aldaw. Dakilmet a panagyaman dagiti Lawagenyo iti City Government of Lawag iti naindaklan a selebrasyon para kadagiti umili ita a Paskwa. Ay, super namin ako kasi napanood ko yung mga naggagaling ng mga performers. Yun, kudos sa Lawag for having this kind of event. Kita, kaya naragsak, kaya nagduduma, kaya napasama. Nadamdamong break na makabuya dito sugat Tilawa. Kapay kumata nga narin na kastation. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak RMN.